hás gorí onorar uggwá bái Uki Mong aijja añárar iyór torfóttun arekbar házir óiyi Rohingya koumor uore zulum ottasar goré de inor babote, Arkanor bútore to Bangladecor babote, ar ingila, zasé Australiattun, ar ingila Canadattun, ar ingila Switzerlandottun Rohingyar babote Bangladecor Prothom Montri Sheikh Hasina ziba asé, ibar loi yó kessú mocarahát goijjé de inor babote yó kessú hoiyum buli yóre aca gorir. Foila sáte Arkanor mazé militari do Mog bagi hamla goronor zoriya, lorai goronor zoriya Rohingyar fara hodún aziya Mondure kule ziyán niki Hawar Bil asé, Hawar Bil loi Haindafara mazé yó kessú Rohingya fara accíl, inor mazé yó manúic ókkolore beca beci mara dóra gorí yóre, zulum ottasar gorí yóre fara ókkol furai de félaiye, kintu bec bák tará hamla goronor zoriya maincóre en zora bane beder billa gorí félonor zoriya tará beca beci ferecanir mazé asé de yián ó Rohingya koumore zanai de dingilla dahá zar. Ar Mog bagi aijja ziyán niki Siddapara ekká mazar fara asé, yiánottú yó uggwá Rocid Ahmod 15 bosór, baade Rocid Ahmodor bafor nam óilde Ali Johar, ibar boyos óilde 60 bosór, ar ibar maar nam óilde Laila Begom, ar ibar boyos óilde 45 bosór, ar fua ibar yó loi giyé goi Mog bagi, loi zai baade ingilla mogoribo tinte, mogoribo tor mazé asé, ingilla maa bafore telifon gorai yóre, tiañ 150 lak tiañ dile fua fua fa zaibo buli hoi yóre, Mog bagiye ingilla maare ingilla hóbor diyé de buli hoi yóre, tar femilittú añárar RRI or mazé riport goijjé de ingilla dahá zar. Ar yar babote militari ye zin niki dhoóñr dhoóñr lonc ókkol, átiyar ókkol marer, Rohingya fara goli gorí, Rohingyar farar mazé goli gorí beca beci zulum ottasar goré de yián olla buli manúic ókkol beca beci ferecanit fori giyé, zor boiyar, ar ingilla beca beci hamla goronor zoriya manúic ókkol dóri loi zar goi, ar ingilla bum falar, ar ingilla de asé lonc mari main bum garar, ar ingilla busi de ummoti maincóttu ferot bar nai, sugot gum nai, manúic hoén zora bane hore zaibo goi, ek bosta soil, 7 lak, 2 lak, 3 lak ingilla ói giyé de dahá zar, ar moris 1 lak, 2 lak, 3 lak, ar ingilla tel ek botol 1 litari ingilla 50,000, 60,000 beci de, yiáno manúic in tiañ foicá no fonor zoriya beca beci uaicca tirícca mori zar goi de farattú kessú maincé añárare riport goré de ingilla dahá zar. Ar ingilla ehón ekká ummoti yó beca beci hamla goronor kiyóttor Mamra Fattor Killar ede yó beca beci lorai ókkol soler. Mog bagir dormiyanot, uddá militari dormiyanor mazé beca beci lorai ókkol soler de, kintu uggwá báiye RRI or mazé riport goijjé de ingilla dahá zar. Uggwá ziyán niki Fattor Killar mazé ekkán bodda dhoóñr soile gudam accíl, soile gudamottún ingilla ze hodún hóram maincé Mog bagi dhaif aiyóre de asé, ingilla 4,000 bosta ingilla soile gudamottún soil loi giyé de ingilla uggwá báiye tarar bútottún uggwá añárare riport goijjé de ingilla dahá zar. Ar ingilla loi giyé, ar ingilla ze gudamottú soil loi giyé, e gudamor mazé faradari accíl de inor yó beca beci guli daháiyore, suri daháiyore, muk bañdíyore félai diyé, etolla buli yóre farar mazé uzor di no fare de yiánolla buli yóre soil in beggún loi zai goi faijjé buli hoi yóre, ibar torfottún hoó de ingilla dahá zar. Aró bái, yián beca beci añárattún ehón Mog bagiye zulum goré de inor babote ki soiyum, ar niki Rohingyare Rohingya zulum goré de in niki soiyum, ar Bangladecor mazé ze hórkot tin ókkol ói aiyér, ar ore buzi de Arkanor mazé saile yó ingilla hórkot, ore saile yó ingilla hórkot, Malaysiar mazé zaiyóre, uggwá mobail zura faijjarar, uçá tor soiddó guccí, ar uggwá sawa, ar Allah, nauzubillah, Allah taallar uddá ingilla no cormaiyóre, no hoiyóre, honó bála yó no, kintu ki ze gala igin gorer, añára Rohingya bái ki hoçé mori giyé niki, añára Rohingya koum mori giyé niki, ingilla Allah no siner, ingilla Rosul no siner de ingilla uggwá hoddúr uggwá koum táke de ne duniyar uore. Kintu tuáñra ítalla zeddúr faro eddúr ingilla action loiba buli añára acá gorir. Tuáñra zeddúrot foitare eddúror modde tuáñra íte zingilla añára Allar nobire duat tuáñra zingilla niki hotábattára ókkol hoiyé de asé, ínor bodolar modde onorar uore zimma asé, onorar zeddúr action lowa fore eddúr ingilla talla buli ore action loiba buli añára acá gorí. Kiyólla buli hoilé aijja ite goijjé, ar din itará kessú no hoilé ar zon íngila gorí aibó de íngila hálot dahá zadde. Ehón Rohingya koumoré mafi no fara fán ói giyé de yíanolla buli hoilé beca beci sintar hálotor modé asé Rohingya koum ókkol. Ar yar babute ziín niki ar uggwá, zasé íngila Malaysia modé uggwá báiye añáráre íngila Allar nobiré dua íngila zasé galagali goré de íngila uggwá báiya TikTok ot, Facebook or modé duñre de báiya, tuáñra zeddúr faro eddúr ei taralla action loiba buli añára acá gorí, itará dóri óre óde fura duniyar koumor muúntu maf saiyé hoó, ar itará zeddúr sáza, íngila Kuran hádisor mutabek zeddúr sáza diya foré eddúr onora sáza diba buli añárar torfóttu onorare request goijjí de, onora zeddúr faro eddúr itaré ki goró, íngila sáki gorí óre íngila zasé gobá sáki loi óre zasé italla hono ar gobá sáki nai, itaré Kuran hádisor modé zingila, íngila mana foré, íngila gorí óre tará, onora zingila gorí faro, íngila rukiba buli añára acá gorí. Ar yá Bangladecor hókumotoré añára beca beci cúkuriya. Ar Bangladecor modé refugee camp or modé ARSO dormiyanor modé ARSO ókkol, ARA ókkol, íngila Nobi Hosenor guruf ziín asé, iín ókkole Rohingya koumor loi óre abbar lagatar modé beca beci zulum ottasar goré de yíano dahá zar. Ar íngila Jamtoli camp, Bundura camp 20, Kutupalong camp 20 modé, camp 19 modé Rohingya koumor uore beca beci hámla goronor zoriya manúic ókkol nirabela gorí no farer. Ar íngila Baluhali C2, 98 ot bollokor modé far báñgi óre uggwá manúic mora giyé. Ar manúicor nam óiye de zasé Dil Muhammod, bafor nam Sobbir, bouwor nam óiye de Jonnot Tara. Te ar tor hodin opposite online or maze video viral oi giyé. Te ke? Age nam ogora clear biodata. Age biodata. Tui óili de asole hon farar? Asole óili mor Siyok to hoi dar ke farar. Ha? Siyok to hoi dar ke farar. Ai hoi no ke to jore. Te na maito. Toi tui ki, in kiyólla buli hoiyé de tui? Kiyólla hoibe jedde hotá in? Ó, yián cúndor gori fusár loi, mui, há, há, há. এর লগে মিছা কথা হয়তো জি, জি। হারাম no হই মানে। জি, জি, জি। তো ইয়া, আঁই yián hoiyum de, জি। Mui gelde háiliya mor bái uggwá aintó giyum. Há. Kintu ইয়া তো তার, yián ki ho? কতবার তো আইনি বাদে, há। Mor bái uggwá more tiya 1500 dibo hoiye bái। Há। Tiya ki no de, tiya 200 tiya diye, há। Demak short hoi giyói। Há। Añí to beta tora tui 1500 iya goijjos, há। 500 hole tiya debo, mui hái farum ba। Há। Tor bou tora ani diyo। Há। Tui more 200 tiya dili। En hoi bade mui itar uore gussa gori bade. Tuáñr suddor mar hoçor bái? No, suddor mar hoçor bái no, añár futo bái. Tuáñr futo bái? Há। Accha, thík asé. Toi hitar uore gussa gori bade mor tiya gin no buli hoi, há। Mui bap dada buli no ham, biyar for dua hoi. Biyar for? Há। Biyar for dua hoi bade. Bap dada buli. Te, te, no matis, no matis. No, no, no. No matis, no matis, no matis, no matis. Ei. Ó, no matis, há, bade? Mui biyar for dua hoi ne. No matis hoile pura hom. Há, bade? Toi biyar for dua zehón háiyum, há bade mui héntu ho goijjum. Há. Ho gori bade mui héntu diri diri, há, life kúillum. Há. Kúillum bar héde Hindu fo uggwá hoilam duwa. Há. Ei Hindu fo ite more galali gore. No matis, no matis, no matis, no matis. E, no matis, abas, eçe abas, abas on gor. Abas on gor de. Tui foila aró hoiyé de. Abas on gor de. Tui foila aró hoiyé de hotá iba ho. Ei, eçe abas no kulis. Tui aró hoiyé de hotá iba ho no. Abas no kulis. Abas no kullo, eçe abas no kullo. Abas no kullo. Na firas. Abas no kullo. Zendilla juab de, endilla juab de. Toi na mari na. Te, murubbi te, murubbi te. Te, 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 murubbi te. Tui bam, bam mari. Hotá, ei, ei. Eçe abas dibo hon na. Tui ziyán hoiyos, yián Islamor loi bazai hoiyé de. Toron dilla háiwanore, toron dilla háiwanore mari, Islamor coriyot mozin tore mari, ei no to, please. Toron dilla háiwanore Islamor maze mari, dorbo dorbo gori fela fore. Hotá buzis? Yar bade tui nica háiyos, tui nica háiye Hindur fua tore ki hoiyé? No to. Hindur fua tore ki hoiyé de? Tuáñra no mati faribi na bái, añí. Há? Mor video goijjé de, attack goijjé de more. Há. Attack goijjé bar. Tor hondilla gori attack goijjé de, zuban loi re. Attack goille kella Allah. Há, no mati. Attack goille mor, mor bar goijjé na. Attack gori bade hite mui zehón live kúillum. Há. More ite theng dahar. Há. More theng dahar, há, nica dahar, há, baiun hudun der. Há. Hindur fua hon na? Há? Hindur fua hon na? Hindur fua, da, da, de. Mui live ot tullum le. Torá añí beggún follow gorí. Añí sinóm né? Yar baade, tor accá, accá. Ei, beggún musolmanor fuain, kama baijjé musolmanor fuain. Sinóm né tui? Na matis. Ei, na matis tui. Abas, eta abas kuri dibo na. Yar baade, na matis. Hindur fua híte tore zuban loiyóre ki, tore galali goijjé de na? Maramari nai. Hotá fusár gorí faribá. Ena matis, tore Hindur fuare, Hindur fuaye comment diye, tore ma Hindur fuaye comment diye buli. Ei, abas ke sáde na tui? Tui manúic no sino ni tui are? Tor ondilla manúic are uri fare gela fele de. In rait gum no zai re, Islamor baza diye de, Allar galali diye de, lasi de. In beggún mos Añí goijjí, goijjí, no gorí hoiddé no, mui nize hái. Yar baade hoikke, hoikke giyé goi mui nize hoi. Hotá buzís. Hotá buzís. Hotá buzís. Tui Hindur fuar loi baza bazi di. Hindur fuar loi tor comment zilla goribo goruk. Tui musolman Allar hé galali goijjós. Híte musolman ekbar hoór, Hindu ekbar hoór. Tar Allar ki hoiye? Tar Allar ki hoiye? Tar Allar ki hoiye? Namaz, namaz, namaz. Bangladecor modde ziín niki Rohingya koumore beca beci zulum ottacár gore, iín babote beca beci zulum gorer ar sókkole, yiánolla buli Rohingya koum refugee modde asé de iín fura zindigi gore buli hoiyóre duniyaire dahá diyanó dahá zar. Beca beci Rohingya koumore horkot okkol gorer. Ar ingilla Canada, ar ingilla Australia, ar ingilla Bangladesh, ar ingilla asé Americanot ziba hotá hoibar asé, ingilla Joe Biden or lamda ziba asé, ibar torfótte itara online or maiddome mocuwara goijjé de Rohingya koumore gór duar bani dibolla, ar ingilla asé joldi tu joldi Rohingya koumore repatriation goron nan beca beci hal gora foribo. Ar zodi hal no gore, zodi Rohingya koum in borbad zaiboi. Ar zasé yar baade ehón Rohingya koumore genocide gorer, ar ingilla terrorist Mog bagi asé. Mog bagi iniyo zulum gorer, ar ingilla military yo zulum gorer. Ar ziín niki ingilla Mogor ziín niki donto leader asé, ar ingilla Mog bagi Tumen Engoriyo, ar ingilla Miyolai Engoriyo, ingilla sát zon ancto zon manúicore ingilla ICC tuliyore joldi tu joldi ingilla saza don nan beca beci joldi buli hoiyóre hoiyé de ingilla yó dahá zar. Ar ítara hoódde, ehón tarare zodi saza de dóri gele, kintu ítara aijjó Rohingyare democracy no der, aijjó Rohingyar hók no der de yiánolla buliyóre, Rohingyare mani no lor de yiánolla buliyóre yó, furafuri ítarare joldi tu joldi ICC tún ingilla action lon nan beca beci behétor buli hoiyóre yó hoódde ingilla dahá zar. Kiyólla hoilé edún manúicore tará nizor hók sára, nizor right sára, gór sára, bari sára bana félonor zoriya beca beci muckil óiye de yiánolla buliyóre, añárattú joldi tu joldi Rohingya mosola yián hal goron nan beca beci behétor buli hoiyóre hoódde yiáno dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.